Kiphire district bitor te thakia Kiyeshe bosti te custom hiring center inaugurate kuri dishe. CEO Tang Sitimi EAC Iloiling Cholio pra Krishi Vigyan Kendra laga senior scientist Dr. N Khumdemo Izang, Land Resource DPO Lipichem aro Agri aro Allied Department pra officials khan bi thakishe. Project ke Kiphire District Administration pra and Niti Aayog Aspirational District laga special grants pra fund kurishe aro KVK aro District Administration pra implement kurishe. Dr. Izang kun project ke lead kurishe, tai kuishe ki project laga blueprint to sobse age former CEO Tang ADC Renbemo Izang ke dikhaishe. Aro tate custom hiring center, soybean plantation aro oil production thakishe. Soybean plantation tu itya Nitoi, Zivashe aro Yangsenkyo bosti te chuli ase. Soya laga pasta variety bijan to ahia sal January te pai jabo kuishe. EAC pra itu homoi kuishe ki society to agrarian base ase, kintu moi khan nijor ke pali bole na paria do bishi chinta ekta ase koi kena manu khan ke projects khan thik pra jabole dibi kuishe. Tate ki ki lage tu ami already pohonchai dise. Duita project la under te tu soybean ase, aru ekta tu oil seed expeller hoina metha tel. Ami la jaga para metha tel olabo lage, ami Yingphir te ami khan machine dangor ekta install kuri ase. To age te ami 2019 te amar DHO duijon dui rati ghumaise tahan la kheti te. To tahan bi pani kheti dangor area ase. To etu para ami khan program kura tu tate ami khan metha tel olabole laga machine rakhibo. Etu la hisab te ami khan aspirational program te tate bi machine dangor ekta install kuri ase. To etu para ami kobole mon ja tu apni khan la area bi moi kali saise. To dangor area ase, apni khan bi dhan hi apni khan dhan kati na loa piche te bishi bhag te kuna lagai. To etu para ami koa tu dhan laga piche te sarso thamatham lagabi. Amar piche te amar agriculture office para ahi na ase, tai para bi apni khan ke kobo. Hoile etu nishina ami khan etu program bi ami khan take up kuri jai ase. FPO through ami khan kam kuribo. Ami khan la FPO ahi na thaka para FPO through ami khan contract farming, contract sign kuri tu na ami khan na. Ami khan service te hoile bi, ami khan rasta banabo hoile bi contract sign kuri tu. Etu nishina ami khan FPO aro etu villages panchta choita including Langzanger aro Chingar, etu contract sign kuribole ase.